Bisa. Sip. Ntar. Asik nih. Pulang, pulang orangnya. Orangnya pulang. Ini dia. Si Jarwo mati. Influenza dari mana? Pelek Tuh. rusak. Bukan pilek. Pelek. Saya ini Hercules anak dewa, tahu nggak? Kan? Udah mulai kan? Lu sih, Nggak ada, Pak. lu nyuruh-nyuruh gue. Dewa mana? Gak bakalan si Komeng tuh percaya. Gue anak dewa, anaknya Mansur kan. Mau anaknya Ponari kan gak percaya dia. Lu anak siapa? Gua didandan begini pun gak percaya. Emang lu anak siapa? Gua anak dewa, tahu nggak lu? Saya bisa mempunyai kekuatan untuk memperbaiki velg Anda yang rusak itu. Dewa mana? Dewasa? Dewa Bujana tuh. Yang main drum. Bujana. Yang main drum. Bujana. Bujangan, Main drum. bujangan. Bujangan. Ini bisa nggak ngebetulin? Bisa. Nggak bisa, Dewa Bujana kan main drum. Bukan dia. Itu. Bujana main dia melodis. Gue pernah lihat dia lagi megang drum. Udah itu kepinggirin dia mau megang apa kayak kepinggirin. Terus sekarang ini dia mau megang drum kayak dia mau megang setrum nggak ada urusan. Mau pegang juga nggak masalah. Ya. Ini Sebentar, saya akan perbaiki. yang benar. Awas ya. Duduk, sono, duduk. Baca no. Otak lu yang bengkok gua lurusin bisa. No, baca no. Komeng ke dalam ambil karung. Gak bakalan lempeng kalau lu yang ngambil. Disuruh ame ono Imron, produser. Biarin dia ngambil, biarin dia ngambil. Tuh. Ya. Ya. Gua bawa karung. Oh, kan? Gua bawain gua. Bawain malah. Lu gua salah, serba salah. Ya jauh. Bawain. Lo dengerin Ya. tuh. Tuh, Pi. Ya salah. Lu bawain bukan lu taruh aja kaki orang lu tibanin. Siapa juga Gak ada njerit. senengnya orang tulungin. Gak ada senengnya lu. Nggak ada sendangnya, ini pada nggak sendang. Jempol gua lu tiban besi. Nggak, masukin dong, nggak kerja sendiri ya gua. Masukin. Berat, bukan ini masukin. Tadi mana? Di situ. Nih. Tuh. Nah, Yang bagus. bukan dong. Hah? Ini jangan ditongolin ketahuan. Ini belibet begini. Ini miringin dulu, miringin. Nah gitu tuh. Ini yang putih. Iya, ngambil lagi nih. Oke. Tuh. Ayo, ini pelek pakai kawin lagi di dalam. Tuh, nah. Nih. Nih, pelek lu tuh. Apaan? Woi, woi. Malah nggak ada jari-jarinya. Lu jangan bangunin dia. Biarin, biarin tahu. Lu tidur lagi ya. Biarin. Tidur lagi. Tidur lagi dong. Biarin, biarin, biarin. Biarin dia bangun, biarin. Jangan punchline ini nggak kelar-kelar. Masa begini? Hah? Dia tidur? Udah dia nih. Kok meng, meng? Lu. Pelek gua masa jadi nggak ada? Oh jari-jarinya. Iya, masa? Oh maaf ketinggalan. Ini jari-jarinya. Masa pelek gua jadi jari-jari. Kok jadi jari-jari begini? Dia lagi setengah sadar. Diamin aja. Enggak kan pelek gua tadi masuk jari-jarinya rusak. Nah ini jari-jarinya. Kok pelek gua jadi jari-jari begini? Maksudnya nih. Astagfirullah kan. Bukan. Ah, Nih. apaan? Gue tahu nih. Gue masukin ini karung ke dalam. Hah? Ngambil karung yang kosong. Oh. Karena lo minta pelek kayak bisa keren. Oh. Gimana kalau muka gue? Oh. Coba lo dari sana lagi. Oh, Kita iya. ulang. Cucu, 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 cucu. Wih. Pelek aja bisa keren. Kira-kira gue bisa ganteng nggak? Bisa. Sip. Ntar. Asik nih. Pulang orangnya. Orangnya pulang. Ini dia. Si Jarwo mati. Mak, Apa? Kenapa sih manggil-manggil mamu lulu? nih. Ampun! Lu bawa siapa lagi, Konsbray? Bawa siapa? Cosplay. Ini orang dari dinas timing mana? Pasti. Dia ini bisa ngasihin duit, Mak. Masa iya? Dia orang kuat, Mak. Hah? Orang Romawi. Namanya Herdeyer. Gua gak pernah denger hair dryer. Orang kuat, mana ada hair dryer namanya? Hercules. Betul, Bu. Yang gua tahu Hercules, hair dryer. Lu kerja di salon kolong stasiun lu. Hair dryer ini buat keringin rambut nih, Hercules yang kuat. Ibu anaknya waktu bayi pernah kejepit pintu palanya ya? Mau apa, mau apa? Mangga golek, Bu. Mangga golek, bentar, bentar, sama Sama. apa? Mau apa lagi? Minum aus. Ya, minum aus. Iya mau apa, mau apa? Aus minum. Iya mau minum apa maksudnya? Susah nggak apa-apa. Mangga apa? Tuh, kasih tahu. Kopi sama mangga golek. Nah, Oh, sebentar ya. Ya. Tunggu di situ. di sini kali ya. Iya. Sini kali ya. Di sini kali ya. Nah tadi dia begitu. Bu, Bawain. Tuh, wah terima kasih udah. buat kamu nak. Hei, hei, hei. Lu pergi mana sih? Apa sih, Mak? Bangkunya boleh dibawa, entunya juga taruh sini. Masa entu dibawa? Itu kan permintaan dia. Gimana sih dibawa? Hei, Komsbray. Aduh capek nih mak nih. Bukan capek, emak yang capek, Meng. Ada juga, Meng, Meng. Ngapa jadi lu ngeluh capek? Ya jelas capek lu tadi bolak-balik gotong kursi. Mak saya orangnya nggak ini. Lu yang bukan mak lu yang gila lu tuh. Mangga golek. Ya kan tadi mintanya mangga golek. Ini mangga, ini golek. Nah, lucu kan? Assalamualaikum. Ya ampun. Halo Tante Mimi. Halo Nagita. Halo Om. Eh manggil siapa? Maaf. Om, Seumuran ceritanya di sekrim. Manggil Om. kan belum selesai ada Om tuh udah panjang. Oh ada panjangannya apa tuh? Om Pimpalim Gambreng. Ini saya mau ngasih makanan. Kalau dia mah apa yang aja lucu aja lu. Iya curang lu emang lu. Apaan lu dorong-dorong gua? Urusan keluarga. Tante Mimi. Gua kan temen lu, Meng. Kok diusir? Urusan keluarga. Eh perasaan tadi dia ngajak ya. Tante Mimin. Sampai gue marah-marah dia belain temennya. Sekarang lu usir temen lu. Bau mak. Ih. Hercules nggak pernah mandi. Iya jorok ya. Jatuhnya dari pohon. Jatuh dari Kira gue pohon. gembel. Tante Mimin, Ya. aku kesini tuh mau bawain sesuatu loh buat anaknya Tante Ya ampun, tante udah dagu deh. Wow. Iya. Ya tante udah duga deh kamu pasti bawain sesuatu. Repot-repot begini. Ini rantang. Repot apaan lo kira nyunatin repot. Itu Ini buat rantang buat koreng. Omeng. Ikat, Meng. Terima kasih udah dimasakin. Buka, Meng. Obrak-abrik, Meng. Apanya? Makanya mak, pak depan pasang pagar jadi orang gila nggak masuk. Bangun mak. Aduh. Udah tahu gue bangun susah juga. Iya. Nak. Mau bangun rumah yang nggak jadi-jadi. Karena bangunnya susah. Kan mau ngambil palu nggak bisa. Ya ini kan bangunin orang, bukan bangun rumah. Kalau bangun rumah emang susah, mesti pakai duit, biaya. Lu bangunin malu samain bangun Ini juga rumah. mau bangun. Ini mau bangun. Eh makanya kalau syuting tongkatnya dipakai kayak mana?